mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. tikulandire mapulogalamu yathu ino ndipo pulogalamu yathu ya tsiku la lero muliso ndine m'bale wanu Vinjiro Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe. Komanso tili ndi m'bale wathu pano, ine ndine Namanika Mwamwinje, ndine mmodzi mwa alaliki ku mpingo wa Khristu ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe m'mudzi mwa Sambisa. tikumbukire pulogalamu imene yakutipatsira ndalero ku School Biblical Studies amene akupitiriza kutidziwitsa baibulo amene likafuna zaphunzira baibulo kwa zaka ziwiri mwaulere. Umafunika ukhale munthu wa mpingo wa Khristu wamuna akaizwa ndi certificate yake ya form 4. Mwina ndinu mwina ndiyena adziwitseni za uthenga umene mukhoza kufunsa zokhudza skulu imeneyi kapena zokhudza pulogalamu imeneyi pogwiritsa ntchito nambala imene limapereka kumapeto imene mudzathandizidwa pa mafunso anu onse amene mungakhale nawo. Komanso mungodziwitsana mapulogalamu amenewo amapezeka sonoteji yathu ya pa YouTube. Mukhoza ngoyang'ana Lilongwe School Biblical Studies ngatero mudzapeza maphunziro amenewo komanso maphunziro ambiri amene angakuthandizireni inu kukula moyo wanu wauzimu. Komanso zikuzotheka mwina muli ndi phunziro limene mumafuna lidzaphunzitsidwa pano, tidziwitseni pogwiritsa ntchito nambala yomweyo kuti tidzathe kukonza phunziro limenelo limene lidzathandiza inu komanso kuthandizeni. Komanso likakhala ndi funso nambalaso ilipo. Komanso mwina ena tikozofuna kuti koma mutadzabwera pa mpingo pathu tidzakhale pasi mudzatithandizireponso pa maphunziro ena, tidziwitseni tilokozeka kudzafika kudzathandizana. Pulogalamu yathu ya lero m'bale wathu Namanika Mwamwinje tikufuna tikambepo za chinthu chinanso chimene chofunikira chimenenso anthu ambiri akumafuna chidziwitsitsa. Mama kapa zokhudza aneneri. Chabwino. Mwina ena ukamaneno andine mlaliki andine busa awodawa nkamasi awo. Koma kwa ine ndine likambalunje koma munthu tandero kuti amene inde odzozedwa. Mwina kucheka tanonso ndinaneneri. Paphunziro limeneli lokhudza aneneri tufuna muyambeke mwatithandiza kuyambira kunena kuti kodi likakamba za aneneri ndi ndani ndipo inu mwatisimu nini baibulo limati chani. Poyamba tikamagamba za mawu akuti mneneri pawokha ndi mawu amene amatanthauza munthu amene amagwira ntchito yowulutsa kapena kulengeza zokhudza wina wake. Si kawirikawiri kuti amapita kukalengeza zokhudza iye mwini, koma amagwira ntchito yokalengeza ndi kuwulutsa zokhudza wina wake kapena zokhudza gulu lina lake. Chifukwa chake nthawi zambiri pa mawu akuti mneneri pambali pakepa pamakondotchulidwa umwini wa mneneriyo. Mwina mudzamva kuti pali mneneri wa president, pali mneneri wa boma, pali mneneri wa chipani, tikapita ku dziko lapansi zimakhala choncho. Mawu omwewa tikapita ku buku lopatulika baibulo timakamba za mneneri wa Mulungu. Mukhoza kuona kuti pena paliponse pamene ndakambapo za mneneri pambali pandatchulapo zokhudza umwini wa mneneriyo. Penanso mwina timapeza baibulo pamene atchula za mneneri wa Mulungu, timapezanso baibulo atchulanso za aneneri abala. Ndiye kuti ndi munthu amene amapita kukawulutsa kapena kulengeza zokhudza wina wake. Ameneyo ndi amene amatchedwa kuti mneneri. Choncho mukafunsa kuti kodi tikati mneneri ndi ndani, ndithu tidziwe kuti mneneri ndi munthu amene amapita kukalengeza zokhudza wina kapena zokhudza gulu lina lake. Ameneyo ndi amatchedwa kuti mneneri. Tsono tikakambano kwambiri ife lero sitifuna kukamba za aneneri okhudza president, sitifuna kukamba za aneneri okhudza munthu wina wake ayi. Koma lero tikufuna tikambeso zokhudza aneneri a Mulungu kapena aneneri amene tikuwapeza m'baibulo. Chabwino. Tikakamba za aneneri mwinanso pena pamene tiyenera kuti mutithandize kuti buku lopatulika mponera kuti kodi aneneri a Mulungu amenewa amene amanenera kapena amagwira ntchito kapena amatumikira Mulungu amagwira ntchito motani. Zikomo kwambiri.
Poyamba Mulungu atalenga anthu, chimene adachita poyamba Mulungu asanayende kukhala ndi mneneri, chimene ankachita Mulungu pofuna kumulengeza mawu ake ku dziko lapansi, akakonda kugwiritsa ntchito kholo la mabanja. Monga adalankhula ndi Adamu, adalankulanso ndi Nowa, kenaka adamaliza njira imeneyo polankhula ndi Abrahamu. Chifukwa Baibulo mu nthawi imeneyo limachita kuti nthawi ya makolo. Tikamati kulankhula ndi kholo, amafuna kutanthauza kuti ngati mmene nthawi zina ngati boma likafuna kusiya uthenga pamudzi, ndiye kuti boma lija limasiya uthenga uja kwa afumu, kuti afumu atana amene atenge mawu kupatsa anthu amene ali pansi pake. Ndiye kuti boma lakhanga lalankhula ndi anthu kudzera mafumu. Chimodzimodzi mu nthawi imeneyo Mulungu akafuna kulengeza mawu kwa anthu, ndiye kuti amasiya uthenga uja kwa kholo, kuti kholo la mabanja limene lizimbikitsa uthenga uja kwa anthu amene ali pansi pake. Itapita nthawi imeneyo Mulungu ndi pa nthawi imene adadzasintha, kuti tsopano zateremu ayamba kulankhula ndi anthu kudzera mwa mneneri. Tikaona pa Exodo chapter 19, pamene pa Mulungu anali kutuma Mose kuti akalankhule ndi ana Israeli. Nditi Mulungu alankhula ndi ana Israeli tsopano kudzera mwa Mose. Pa Exodo chapter 19, tiwerenga verse 1 kenaka tidzafika pa verse yake ya 5. Mwezi wachitatu anatuluka ana Israeli m'dziko la Igupto, tsiku lomwelo analowa m'chipululu cha Sinai. Pa verse yake ya 5. Ndipo tsopano ngati mudzamvera mawu anga ndithu ndi kusunga pangano langa, ndidzakuyesani chuma changa chapadera koposa mitundu yonse ya anthu, pakuti dziko lonse lapansi ndi langa. Pamene pa Mulungu akumuwuza Mose kuti amutengere mawu akalengeze kwa ana Israeli amene anawatulutsa mwa Igupto. Ndiye kuti pamene pakuyambira nthawi imene Mulungu wayamba kugwira ntchito yake ndi mneneri, ndipo mneneri woyamba kugwira ntchito ndi ana Israeli anali Mose. Choncho kuyambira pamene pa Mulungu tsopano azilankhula ndi anthu, makamaka iwo amene anali Aisraeli m'pangano chakale, ndiye kuti anayamba kulankhula ndi Mose. Ndipo atamwalira Mose, kenaka pamene panadzabwera Yoswa. Kenaka ndithu amakhala alumiza aneneri ake a Mulungu. Kwakukulu mu pangano chakale, aneneriwa anagwira ntchito makamaka pokalengeza mawu ku mtundu umodzi wa ana Israeli amene Mulungu anapangana nawo pangano. Choncho cholinga cha Mulungu potumiza aneneri ku mtundu umenewo amafuna Aisraeli makamaka akhazikitse ndithu akhazikike pa chikhulupiriro chawo pa Mulungu wawo. Chimene Mulungu amatumizira aneneri kuti akalengeze mawu a chifuniro chake kwa ana Israeli. Tikabwera mu pangano chatsopano tikuona aneneri analipo. Tikabwera pa Machitidwe chapter 13 timamva kuti mpingo wa ku Antiokeya ndi umodzi mwa mpingo umene ndithu unkasunga aneneri. Koma tikayang'ana ntchito yayikulu imene Mulungu anayikiranso aneneri mu pangano chatsopano, pamene tiona buku la Efeso chapter 4, buku limeneli la Efeso chapter 4 limatithandizira makamaka kudziwa cholinga chimene Mulungu atayikiranso aneneri amenewa. Pa Efeso chapter 4 verse yake ya 11 pali maonena kuti ndipo iye anapatsa ena akhale atumwi, ndi ena aneneri, ndi ena alaliki, ndi ena abusa, ndi ena aphunzitsi, kuti akonzere oyera mtima ku ntchito ya utumiki kumangirira thupi la Khristu. Monga momwe Mulungu anayika maudindo ena ngati atumwi, abusa, alaliki, atumiki, mofanananso anawayika aneneri kuti pamene azikalengeza mawu a Mulungu chachikulu akadziwe kuti awumanga nawo thupi la ndani? Thupi la Khristu. Palibe mneneri otumidwa ndi Mulungu mu pangano chatsopano amene anenera kuyikidwa kuti akalengeze mawu a Mulungu asanadziwe kuti cholinga chake kukathandizira kumangirira mpingo wa ndani? Mpingo wa Khristu. Choncho mu pangano chatsopano ndi aneneri othandizira kumanga mpingo, pamene m'chipangano chakale chija aneneri amatenga Israeli kuyimangirira pa chikhulupiriro chawo pa Mulungu. Choncho mukafunsa kuti kodi aneneri akhala akugwira ntchito yawo motani, ndithu aneneri atawayika Mulungu m'chipangano chakale amatuma kuti akalengeze mawu kwa ana Israeli, pamene mu pangano chatsopano amalengeza mawu a Mulungu kwakukulu alumanga thupi la ndani? Thupi la Khristu, ngati mmene analira atumwi,
abusa, alaliki ndi aphunzitsi. Tituli. Tithokozenso kwambiri pamenepo chifukwa nthawi zina anthu tikapanda kudziwa bwino mmene Mulungu amayendetsera zinthu ayikapo anthu. Zimatipangitsa kuti mwina tizichita zinthu molakwika chifukwa sitinadziwe kuti Mulungu anazifotokozera motani. Ndizoonadi. Pamene tikupitirira pa phunziro lathu timafunanso tionepo pa kupatula kuti ntchito imene anawapatsa Mulungu yoti athe kulalikira. Panalinso china chomwe amapanga aneneri amenewo. Zikomo kwambiri. Chifukwa mwatiuza kuti amatenga mawu a Mulungu kupititsa kwa anthu. Koma palinso china chimene Mulungu kapena anthu amene amayembekezereka kuti ayenera kupanga. Zikomo kwambiri. Panali chinthu china chimene Mulungu anayika mwa iwo. Makamaka iwo anali ndi mwayi oti Mzimu wa Mulungu amawathandizira kuwaonetsera zimene zikubwera kuchitika kutsogolo. Aneneri anali ndi mphamvu yomalosera zimene zikubwera kuchitika kutsogolo kwake. Kupatula kungotenga mawu achindunji mukati Mulungu ati mutere, komanso ntchito ina imene amagwira amalosera za mtsogolo. Tikabwera mu Chipangano chakale timaonapo pa buku la Yesaya chapter 2 mu verse ya 2 pamene pali ulosi umene mneneri ameneyo adalosera za mtsogolo. Ndipo padzakhala masiku otsiriza kuti phiri la Nyumba ya Yehova lidzakhazikika pa nsonga ya mapiri ndipo lidzakwezedwa pamwamba pa zitunda. Mitundu yonse idzasonkhana kumeneko, ndipo anthu ambiri adzankanati tiye tikwere kunka ku phiri la Yehova, ku Nyumba ya Mulungu wa Yakobo, ndipo Iye adzatiphunzitsa za njira zake ndipo tidzayenda mayendedwe ake. Chifukwa m'Ziyoni mudzatuluka chilamulo ndi mawu a Yehova kuchokera ku Yerusalemu. Apa mneneri Yesaya nthawi imeneyo ankalosera za zimene zidachitika mu Chipangano chatsopano. Yesaya kulengeza kuti kudzachitika masiku amtsogolo kuti Mulungu adzatenga phiri lake lopatulika kulikweza kukhala pamwamba pa mapiri onse, ndipo zitunda zidzachepetsedwa. Ndipo Mulungu adzakufuna kuti anthu a mitundu yonse adzasonkhane kunka ku phiri la Mulungu wa Yakobo kuti akaphunzire chifuniro cha Yehova. Chifukwa m'Ziyoni mudzatuluka chilamulo ndi mu Yerusalemu mawu a Yehova. Mneneri Yesaya amalosera zimenezi nthawi yake isanafike, mwakuti kuti alosera zimene zidzachitika. Tikamakamba za phiri lopatulika la Mulungu limene mneneri Yesaya ankalitchula, amakamba zokhudzana ndi Yesu amene Mulungu adzamukweza kukhala pamwamba pa zonse. Choncho akamakamba za Nyumba ya Mulungu amakamba za mpingo umene umatchedwa mpingo wake wa Yesu Khristu umene udayikidwa pa dzina lake la Yesu. Koma Yesaya kulengeza zimenezi mu nthawi ya ana Israeli, koma zimenezi zikubwera kudzachitika masiku akutsogolo. Mofanananso mneneri wina amene analoseranso za mtsogolo anali Daniel. Pa Daniel chapter 2 mu verse yake ya 44 akuti, ndipo masiku a mafumu aja Mulungu wakumwamba adzayika ufumu oti sudzawonongeka ku nthawi zonse, ndi ulamuliro wake sudzasibira mtundu wina wa anthu, koma udzaphwanya ndi kutha maufumu awo onse. Mneneri Daniel analoseranso zokhudza ufumu wa Mulungu umene lero lino tikukamba kuti unadza mu tsiku la Pentekoste kapena kuti pamene mpingo wa Ambuye umayamba. Koma zimenezi Daniel anakamba masiku akumbuyo, koma ulosera zokhudza zimene zidzachitike masiku akutsogolo. Choncho m'Chipangano chakale aneneri adakhala lukangalika makamaka kulosera zomwe zidzachitike masiku otsiriza amene ali masiku athu a Yesu. Tikaonanso pa buku la Yoweli chapter 2 verse 28, Yoweli analosera zimene zinachitika tsiku la Pentekoste lija kuti Mzimu Woyera anachoka kumwamba kudzakhala pakati pa anthu. Zimene zija zisanachitike aneneri ndithu kumbuyo adakhala lukangalika kulankhula zimenezo. Monga tanena kuti aneneri a Chipangano chakale analipo, komanso tikabwera mu Chipangano chatsopano aneneriso analipo. Aneneri a Chipangano chatsopano nawonso anali nawo mwayi makamaka omalosera zinthu zimene zichitike patsogolo pake. Tikaona buku la Machitidwe chapter 11 pa verse yake ya 27, koma masiku yawa
aneneri anatsikira ku Yerusalemu kudza ku Antiokeya. Ndipo ananyamuka mmodzi wa iwo dzina lake Agabo, nalosa mwa Mzimu kuti padzakhala njala yayikulu pa dziko lonse lokhalapo anthu. Ndiyo idadza m'masiku a Kaludiyo, ndipo akuphunzira Yesu monga anakhoza anatsimikiza mtima, natumiza zothandizira abale akukhala mu Yudeya. Mneneri Agabo ndi mmodzi mwa aneneri amene analipo mpingo utayamba m'Chipangano Chatsopano. Ndi amene tsiku lina adalosa mwa Mzimu kuti pakhala njala yayikulu pa dziko. Koma nthawi imene amalosayi kuti njala isanafike. Choncho njala imeneyi adayosera mneneri Agabo pa buku limeneli la Machitidwe chapter 11 kuyambira verse 27 idadza m'nthawi ya Kaludiyo, ndipo njala imeneyi idakhazikika kwambiri makamaka ku dera la Yudeya. Njala imeneyi ndi imenenso imatipangitsa kuti lero tizipeza buku la 1 Korinto chapter 16 kuti pamene Akhristu a ku Korinto Paulo anawalembera kalata kuti achite chopereka chimenenso chinali chothandizira mbali imodzi yokathandiza njala imene kuti ku Yerusalemu. Koma njala imeneyi isanabwere, mneneri Agabo adayilosa. Chinanso chimene adachita mneneri amene, tikabwera pa Machitidwe chapter 21 tikayamba kuwerenga verse yake ya 10. Machitidwe chapter 21 verse yake ya 10 akuti, ndipo pokhalapo masiku ambiri anatsika ku Yudeya mneneri dzina lake Agabo. Verse 11, ndipo anadza kwa iye natenga lamba la Paulo nadzimanga yekha manja ndi m'mapazi, nati, atero Mzimu Woyera, munthu mwini lamba ili adzammanga wotera Ayuda a Yerusalemu nadzamupereka m'manja a mitundu. Koma pamene tinamva izi tinamdandaulira ife akomweko asakwere iye kunka ku Yerusalemu. Pamenepo Paulo anayankha, muchitanji polira ndi kundiswera mtima, pakuti ndakonzeka ine sikumangidwa kokha komanso kufera ku Yerusalemu chifukwa cha dzina la Ambuye Yesu. Ndipo pokana iye kukopeka tinaleka ndi kuti kufuna kwa Ambuye kuchitike. Mneneri Agabo tsiku lina watenga lamba wa Paulo. Ndiye atatenga lamba wa Paulo adammanga manja m'miyendo ndi m'mapazi. Ndiye adati, mnake lamba uyu akapita ku Yerusalemu akammanga Ayuda. Ndiye popeza anthu amene amauzidwa adala atadziwa kale kuti mneneri uyu amalosera zoona. Paja mbuyo analoserapo zokudza njala, ndipo njala inabwera. Ndiye pamene analosa za lamba wa Paulo kuti mwini lamba uyu akapita ku Yerusalemu akamma, akuti anthu anayamba kumudandaulira Paulo, usapite ku Yerusalemu, usapite ku Yerusalemu. Ndiye Paulo akuti adati iya bwanji mulira ndi kundiswera mtima, ine ndakonzeka chifukwa cha dzina limeneli sumangidwa kokha komanso ngakhale kufera. Ndiye akuti anthu amene anauzidwa kuti atangomuleka Paulo kuti ayi basi tikufuna kwa Ambuye kuchitike. Inakwanatu nthawi imene Paulo adanyamuka ku Antiokeya ulendo kuti ku Yerusalemu. Tikafika pa verse 27 akuti, ndipo pamene masiku asanu ndi awiri anati amalizidwe, Ayuda aku Asiya pomuona iye mkachisi anautsaka molosera anthu namgwira. Zimene mneneri analosera zija kuti mwini lamba uyu akapita ku Yerusalemu akammanga Ayuda. Ndipo pamene Paulo anawumirira kuti sangalethe kupita ku Yerusalemu pa chifukwa ichi, adanyamuka kupita. Pasanapite nthawi akuti sabata isanamalizike, Ayuda adautsadi makangano mpaka na Paulo kukwaniritsa chimene mneneri adalosera. Choncho mukafunsa kuti kodi palinso chinthu china chimene aneneri amagwira kupatula kungotenga uthenga mukalengezo kalalikira? Yankulolera kuti analinso ndi nthawi yoti amalosera za mtsogolo, monga taonera mmene mneneri Yesaya analosera zokhudza chiyambi cha mpingo mtsogolo wa Ambuye. Komanso taonanso kulosera kwa Daniel pa Daniel chapter 2 verse 44 kulosera za mtsogolo. Taonanso aneneri amene analipo pamene mpingo mayamba m'Chipangano Chatsopano kuti mu mpingo aneneri akhala alipo. Ndipo chitsanzo china
taphunzirapo za mneneri Agabu amene analosera za njala imene inadza m'masiku akaludiyo, imene inakhazikitsa njala imeneyi ku dera la Yudeya. Komanso taona atalosera zokhudza mwini lamba wa Paulo, ndipo ndi chimenecho Paulo anapita ku Yerusalemu adakamanga Ayuda. Choncho kupatula kungotenga uthenga wabwino Mulungu kalengeza kwa anthu, china chimene amapanga aneneri ndiko kulosera mwa Mzimu kuti kuchitika motere. Ndithudi. Taona ndithu kutana ndi ntchito yaikulu ngakhale ambiri limadziwa aneneri ndi ntchito yokhanga kuti mneneri kamba zakutsogolo malosera mwinaso mufunsa kuti atathaura pezeka mthavatino kuti zampingo ambuye muzidziwa nayi atopa Efeso 4:11 akuti aneneri ndi othandizira kumanga mpingo wanayi mpingo wa Khristu. Lero mwina sabina alipo zampingo mwina saulanizwa sazidziwaso ndithudi. tiyamikire kwambiri chifukwa cha kutithandizira pamene wetu pita mapero kwa programu yathu. Tifuna kuti mutithandizireponso mwina mafunso limene timakhala ndi mafunso amenenso timafunira dziwa yako kudokera mu matulika. Mama kalonena kuti kodi lero aneneri alipo, ndipo ngati alipo tingawadziwe bwanji, komanso ngati kulibe tingadziwe bwanji kuti kulibe. Zikomo kwambiri. Ndikudziwa kuti pamene timayamba phunziro lathu ndinakambapo zokhudzana ndi kuti mneneri ndi ndani. Ndende ndatikamba kuti mawu kuti mneneri mbali imodzi akukamba za amene amakaulutsa kapena ulengeza zokhudza wina wake. Ndiye ndinatero kuti pali mneneri wa president, pali mneneri wa boma, mneneri wa chipani, komanso pali mneneri wa Mulungu. Ndiye pamene munanena kuti tipitira kuphunzira kwathu makamaka pakhudzana mneneri ya Mulungu. Ndidziwa kuti tsopano funso lanu mufunsa zokhudza mneneri a Mulungu. Chifukwa choti pa ground ndila president alipo, aboma alipo, watsatu kamba za amene lakhazikika mphunziro lathu. Funso limene ndi funso labwino. Ndinatero kuti Mulungu ndi wandondomeko amene amachita zizonse mdongosolo lake. Ndatero kuti Mulungu asanayambe kugwira ntchito ndi mneneri, chinthu choyamba chimene ankachita kale poyamba ndi kulankhula ndi anthu kudzera mwa kholo la pabanja. Koma inalipo nthawi imene amalankhula ndi kholo la pabanja, koma inafika nthawi inake yoti waleka kulankhula ndi anthu kudzera mwa kholo la pabanja. Ndiye kuti anayamba kulankhula ndi anthu kudzera mwa mneneri. Choncho pamene mwafunsa kuti kodi aneneri a Mulungu alipo lero, ndipo ngati alipo tingawadziwe bwanji, ndipo ngati kulibe ndiye kuti palibe chifukwa chani. Zikomo kwambiri. Mpingo utayamba pali zinthu zingapo zimene mpingo utayamba mpingo zidalipo. Panali malilime, mwina mumamvapo zokhudza malilime adalipo mpingo. Komanso mu mpingo mudali zonenera monga taphunzira kuti munali aneneri amene amakwanisa kulosera za mtsogolo. Nthawi imeneyo buku lopatulika Baibulo lisanalembedwe, ndiye kuti chimene amachita iwowa makamaka tinene kuti tikamati Baibulo lamangidwa pamodzi, ndiye kuti lisanamangidwe lonseli pamodzi panali makalata a Paulo olembedwa payokha, panalinso zolembedwa ndi Mateyu pazokha. Ndiye mwachitsanzo ngati mmene zine analemba Paulo ndiye kuti zili ku Blantyre, ndiye kuti zimene analemba Mateyu zili ku Mzuzu, zimene analemba Luka zili kwina. Ndiye kuti anthu akafuna kumva mawu a Mulungu amamva mbali imodzi, zina amasoweka. Choncho pamayembekezereka kuti idzakwana nthawi inake imene Baibulo lidzamangidwa monga lili kukhala limodzi. Ndiye kuti ngati lakhala pamodzi, ndiye kuti anthu amene amamva mawu a Mulungu kudzera mu zimene analemba Paulo koma ankasoweka kumva zimene analemba Luka, ndiye kuti fulo limene litsopano latha. Chifukwa tsopano akafuna kumva zimene analemba Luka awerenga zilipo, akafuna kumva zimene amawerenga zimene analemba Luka koma amasowa zimene Paulo analemba, ndiye kuti lero akazifuna atani awerenga. Ndiye pabuku la 1 Korinto chapter 13, pabuku limene la 1 Korinto chapter 13, tikayamba kuwerenga verse yake ya 8, pamene pakuti chikondi sichitha nthawi zonse, koma kapena zonenera zidzakhala chabe, kapena malilime adzaleka, kapena nzeru idzakhala chabe. Pakuti ife, verse 9, pakuti ife tidziwa mdera ndipo tinenera mdera. Verse 10,
koma pamene changwiro chafika tsono chamdelamdera chidzakhala chabe. Pamene ndinali mwana ndinalankhula ngati mwana, ndinalingalira ngati mwana, ndinawerenga ngati mwana. Tsopano ndakhala munthu ndayesa chabe zachibwana. Apa amatengera kuti pamene mpingo unayamba amafanizira ngati mmene amakhalira mwana wang'ono. Mwana wang'ono amachita zinthu zina zimene sikuti adzapitirira. Ikadzakhala kuti wafika pokula zimene amachita pamba zidzatha. Ndiye mpingo pamene umayamba adaufa ngati unalingati wakhanda. Ndiye munali malilime, munali zolosera za aneneri, komanso kumva Mulungu mdelamdera. Ndiye Paulo anena kuti ikwana nthawi imene kumva zinthu mdelamdera kutani kutha, komanso malilime aleka, komanso zonenera zikutha. Koma zikutha iki akunena kuti changwiro chikatani chikafika. Ndiye mbuyo muzakhala kufunsa kuti changwiro ndi chani. Changwiro chimene chitoloseredwa ndi Baibulo. Timaona pa Roma chapter 12 pa Yakobo 1:24 kuti amalito akamati changwiro akamba chani za Baibulo. Choncho pamene mufuna kudziwa kuti kodi mneneri naye tidziwe kuti aneneri amayenera kugwira ntchito yawo Baibulo kulibe. Pamene Baibulo lamalizika kulembedwa malilime ayenera kutha, zonenera ziyenera kutha. Tsono ngati zonenera zingathe ndiye kuti ntchito ya mneneri yathera pamene. Choncho ntchito ya mneneri inkalindira kuti Baibulo limalizike kulembedwa. N'chifukwa chake buku lopatulika Baibulo pa 2 Petro chapter 1 verse yake ya 3 akunena kuti 2 Petro chapter 1 verse yake ya 3 akuti popeza mphamvu ya Mulungu wake idatipatsa ife zonse zapamoyo ndi chipembedzo mwachidziwitso cha Iye amene anatitana ife ku ulemerero ndi ukoma wake ndi wa Iye yekha. Pamene anena kuti popeza mphamvu ya Mulungu wake idatipatsa ife zonse zapamoyo ndi chipembedzo, akamati idatipatsa zonse akunena kuti zinthu zonse zokhudza pamoyo wathu zinalembedwa m'Baibulo lathu, komanso zokhudza chipembedzo zinalembedwa m'buku lopatulika Baibulo. Ndiye kuti adatipatsa zonse. Choncho lero sitifunanso aneneri otanenera zinthu zapadera kupatula zimene timazipeza m'Baibulo. Zifeso zotanthauza kunena kuti kupeza pamene mwawerenga pa Petro chapter 1 kuti mphamvu ya Mulungu inatipatsa ife zonse. Kutanthauza kuti maori zonse ndine wapetsa. Chifukwa maori zonse ngati sumapetsa ndi kukafuna nini. Mulungu akuti mphamvu ya Mulungu inatipatsa ife zonse zokulira pamoyo komanso pa chipembedzo. Ndimene tingachite ife lero sukafuna nini. Koma ukawerenge Mulungu anatipatsa kale. Ngati mneneri anganena kuti Mulungu wandiyankhula lero ndikuti Baibulo apanena namo ndikuti ndinanena zonse. Koma ngati tikukhulupirira Baibulo inanena zonse inatipatsa zonse sitingadikire zonse. N'chifukwa pa chivumbulutso chapter 22 verse 10 akuti ndichita umboni kwa munthu aliyense wakumva mawu a chinenero cha buku ili. Munthu akaonjeza pa awa adzamuonjezera Mulungu miliri yonse ya m'bukuli. Ndipo aliyense akachotsako pa mawu a buku la chinenero ichi, Mulungu adzamuchotseranso gawo lake pa mtengo wa moyo ndi mzinda woyera. Ndiye kuti apafuna nthawi kuti Baibulo ndi chimaliziro cha chilungamo cha Mulungu. Ngati aliyense afuna chilungamo cha kwa Mulungu tangowerenga Baibulo. Osali mneneri. N'chifukwa cha zambiri nguyo mwaneneri ena ongudzipangapo amadatsikula kuti dziko lidzatha. Amene amatsutsana ndi mawu amene Yesu adalankhula m'Mamulungu. Akatadawe angolo wa m'Mamulungu mamuchi sakadanena. Chifukwa Yesu anene munthu wa dziko lapansi sangalitire tsiku lakutha kwa dziko. Ndiye likafuna nene lapambali aliposa. Apo zine kuti dziko litani likutha. Yesu alife tikana Mulungu kufuna mneneri wapaye ndilitamkhulupirira zili. Ndiye Mulungu amakana zimene zili Baibulo ndi chimaliziro cha zinthu zonse. Choncho aneneri adatha pamene Baibulo linamaliza kulembedwa. Tili nawo ndi president boma ndiye nawo. Wakudza zinthu za Mulungu. Ndiye tinati Mulungu anatipatsa ife zonse zafunika pamoyo komanso pa chipembedzo. Tikuyamikireni m'bale wathu mwatithandizanso pa nkhani imeneyi ya aneneri. Palogalamu yathu ya lero mnali ndine m'bale wanu Njiro Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu Bwire 36 komanso ine ndine Namanika Malunje mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimachokera ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Nsandulira. Kufikira nthawi ina Mulungu adalitse nonse.
mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako wakuona ngopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako wakuona